Watia matanga haya elinda aba matanga amaya. I thank you Mr. Migosi. Yokubulyo ba senator mbia mono letire michi na ndate kurwenda gara kugenda asemichi na abadukomelinga mbia mono. Na abande barorera abo toya ndo murubuli yuri kama matanga haya. Migosi yokubulyo senator kunyamira. Asante sana so tokonye gwa tokonyire gucha senge otorete ndagira. Ande mandre utusira gekogera ntukugatikende. Nona abatuate bonsi pia so konyo. Motokonye gucha senge gekana ntukugatikende gyonse. Nabana bande school banyona okino ngine unarwalete nunyakoro na mariyo ekora kora mariyo abugati kibese kinyinge ekiyitei mugago kamukonyire usiri yuri mu murumu lakini ayo sabo okonye urwasi bali mwese nakone gaiga oyo minto okoriyo ba senator Jeremia Migosi twakoire karibu no turamona maiga yao ekogera twaliro kabako kwao kwaikire gaiga mbia mona so kwereria torosa kokora yanga muna yumo isimigwa ande kuturakora ikero gekyo ena bokogenda gutuikange muno tuigitangega ase bonsi bali babwato okobua batokonye gabana deputy gabana nyore senator terinde geti ase igona omoko bamo mwensi mutu mubwaterane egere mebere yegere menge nande boni kenyoro ngikonyara kubanga giyo kage kogera okonya na nkuyo turakonya nege kora turamo twensi bono kero yomo gabwato usibukiana gukya ko twasabire asinge jogo konya kuino tubere nanga biyamono timuaro sako tokonya mogendera ko tokonya botambe esa marieta nje okoro kwa Joshua Tunga oyo sire temu sibati omindo igo bana toko batebe na karibu na ndege ndera timuaro sa